20 avril في قاعة الفورم في اللاك 2, un événement totalement dédié au digital, un programme très chargé où les filles l'aspect culturel et artistique زيدا واللي باش نحكيو عليه en détail. فما le défilé de mode digital, فما le spectacle one man show بيك نعيش الحسن غربي. donc un événement اللي متنوشوا فيه de tout باش نحكيو في تفاصيله مع ضيوفي إناس نصري اللي هي manager de l'agence Web Power وفونداتريس نتاع l'événement Tunisia Digital Day, وبعدنا le styliste et ambassadeur de l'habit traditionnel tunisien Sofiane Ben Gamra. أهلا وسهلا بكم, مرحبا بكم. عايشك, merci pour l'invitation déjà, ça va très bien. عايشك هيا بي. donc quand même مازالوا ايامات يفصلونا على l'événement, ça va être le 21-22 avril. Absolument. اما هيت على بكري نحكيو عليه pour inciter les gens à y aller. d'ailleurs باش نسالك معناتها l'événement s'adresse à qui exactement, mais قبل كل شيء هيت نفسروا فكره l'événement شنو معناتها le concept exactement c'est quoi. D'accord, donc Tunisia Digital Day qui m'a اسمه, c'est le premier événement dédié, totalement dédié au digital. Il y a plein d'autres événements les filles composant digital, mais il est totalement dédié au digital. donc c'était la première édition. et l'événement il a duré نهار بركة, c'était une suite de conférences et de speak. vu le succès de la première édition, donc on va essayer d'aller plus loin. L'événement qui m'a donc sur 2 jours. La première journée bien sûr il y a les speaks. Le programme est موجود sur tunisiadigitalday.com. donc femme des speakers بيجيونا من كان تحب بعد نحكيو عليهم plusieurs institutions. وعندنا programme artistique زاده باش نحكيو عليه. ولا deuxième journée فما حاجه مهمه برشا واللي هي جديده, c'est de la formation. فما 3 formations يعني تحبري نحكيو عليهم بعد plus en détail, اللي هما dédiés totalement les digital. وعندنا des formateurs de معناتها vraiment d'exception توا نحكيو فيهم. انا ماذا بيا نبسطوا خاطر حتى انا je ne m'y connais pas وما نفهمش برشا. j'ai envie que tu m'expliques إيناس معناتها شنو هو الديجيتال وشنو هما les métiers du digital والإيفينمون هذايا. دونك لشكون معناتها يهم exactement العباد اللي تفهم اللي تخدم في الديجيتال ولا حتى les personnes qui sont juste curieuses ولا les jeunes les moins jeunes. معناتها فسر لي. Oui, c'est une très bonne question. واللي ديما ترجع في les interviews لشكون l'événement هذايا. en fait هو à peu près pour tout le monde. je vous explique علاش. il est essentiellement pour les professionnels, c'est tout à fait normal على خاطر les speakers وكل باش يحكيو على dernière tendance, على l'avenir du digital في تونس, على ce qui se fait à l'international aussi. donc tout à fait normalement les professionnels qui نقولوا les professionnels c'est les donc les marketeurs digital ou les تابعين services digital كامل de toutes les marques des entreprises, mais aussi les agences aussi qui sont actives dans le domaine sont concernés par ça. Très bien. Et d'une part, d'autre part, فما زاد les jeunes et les étudiants. Et donc c'est une cible qui معناتها ça me tient vraiment à cœur انهم يبداو حاضرين. d'ailleurs البارح j'ai tenu une conférence في HEC Carthage et حكيت لهم على les métiers digital, على le potentiel, على Tunisia Digital Day aussi. et donc les jeunes sont concernés à خاطر c'est un domaine اللي فيه برشا de l'employabilité, فما de la création d'emplois, les opportunités d'emploi sont multiples et donc être présent في événement qui m'a Tunisia Digital Day ça ouvre des portes. Absolument, ça leur donne des idées, يفهموا de quoi s'agit-il. à part حاجة très très importante هي networking. c'est très important de côtoyer des chefs d'entreprise, des banques, des opérateurs. c'est à peu près ça, les assurances, des agences aussi. et اللي هما c'est un peu هذوما اللي جاو التدريب عملوا. donc les professionnels, les étudiants ou monsieur tout le monde. Absolument, finalement oui, monsieur tout le monde, oui. Très bien. انا يهمني بالطبيعه le côté artistique et culturel. هذيك عليه باش نحكي مع l'artiste, باش نحكي مع le styliste ou ambassadeur de l'habit traditionnel tunisien, نحكي مع سفيان بن جمرة ونحب نفهم شويه كيفاش un défilé de mode digital. معناتها déjà la rencontre مع إيناس, الفكره و c'est quoi un défilé de mode digital معناتها. مرحبا بكم ويعطيك الصحه على الدعوه دي. pour commencer إيناس عنا عام نعرفوا بعضنا. من التكريم تاعي عملناه في اليوم الصالون الفوار نتاع لابي تراديسيونيل تونيزيان من الديوان الوطني للصناعه التقليديه. والحمد لله كيما نقولوا تو انا عندي 15 سنه نعرف باللي بس تقليدي تونسي. لكن شنو اللي حطيتني سيغ لي غاي كانوا عندي برشا ماتيير بالديجيتال الحقيقه تو نطلع في برشا دي ميديا عرب, جرايد, قنوات عربيه, لكن هذا كله كان فرد. فهي ناس شويه كلي اثرتني وحطيت لي ذا كله في لي ريزو سوسيو. وكي اقترحت عليه عندنا 3 شركاء كاين ناس الموضوع هذا لو كونسيبت سيتي من الاول ان بو بيزار مي كل حاجه غريبه حلوه. تصور الناس كلها حكيت لهم على ديفيلي ديجيتال ابون كون سونسومبل جي الحكايه هذه حاجتي فيك سي اورجون
وانا غير هذا في الطيران نخدم. قالت لي اسمع لا يهمني لا فواياج لا حتى شيء، تكون بحذايا باش نحكي في موضوع. قلت لها شنو ان شاء الله خير؟ قالت لي راه باش نعمل ديفيلي ديجيتال. قلت لها كيفاش واحنا لاباس تقليدي تونسي تعرفوا موتورات وشويه تقليدي وكل شيء. بالعكس قالت لي هذا باش يكون يعني تحدي كبير والفكره حلوه برشا. بدينا نضحوا لبعضنا، قربنا يعطي الصحه في هذا اللي حاجات ان شاء الله باش يكونوا مفاجاه وانا نتصور باش تعجب الساده المتفرجين. الفكره شنو هي الناس اكزاكتومون معناتها ديجيتال وابي تراديسيونيل شنو التشكيك تقول انت فوالا معناتها كيفاه. الوغ ليدي اللي جات لبالي كومون جو لي ايماجيني. انا جو لي ايماجيني اكبر من اللي هو باش يصير اكبر بياسر ولكن فوت دو مويان مي باش نعملوا حاجه حلوه اوريجينال على الاخر. الوغ هي ليدي سي كوا سي اون كوليكسيون دو 20 تونو تيماتيك نتاعهم كيما حكينا ديجيتال مي بلو بريسيزيمون لي ريزو سوسيو. Donc il y aura des tenues اللي هي لينكدين واحده اخرى فيسبوك ça va être très original مرضى نتاع absolument باش نزيدوا نكملوا عليك voilà donc هذا هو فما برشا حاجات اوريجينال. لو تيسو فما une partie du tissu qui a été spécialement conçu pour l'événement معناتها خدمنا باللي كولور aussi mais il y a des motifs des créas graphiques فما حاجات حلوه. خلينا نسال الفنان بربي كيفاش عملت معناتها سفيان قول لي معناها باش تدخل لي ريزو سوسيو ودي ماتيير معناتها بيان سبيسيفيك في لباسنا التقليدي جبه والله بالضبط احنا كي نسمعوها تظهر لنا غريبه شوي لكن على ارض الواقع سهلت شويه اون بلوس بالفولونتي والعزيمه نتاعنا خاطر حاولنا نطوعوا اللبسه التقليديه وكما قال تو ايناس القماش فما قماش عربي فما الحريم فما حاجات اكسكلوزيف الحايك برشا لي كولور معناها برشا حاجات كيما قالتي ناس تو تويتر جوجل لينكدين فما حاجات دي ريزو سوسيو انستغرام وفما لبسات سناب شات سناب شات حاجات فريمون حلوين برشا. فما زاد رجعنا بويسك توا فما الحمله الجديده اللي باش نوقفوا استعمال لي ساكون بلاستيك استعملنا احنا لي كوفان الدوكم تاعنا تراديسيونيل حلوين برشا ولي تيسيو امبريمي وحلوين معناها فريمون كل فما الخدمه ما كانتش صعيبه والله حلوه وتشالنجينغ كما يقولوا الامريكان بالعزيمه قلت لك احنا تشجعنا من الاول تجهم عليك تو انا مساس هكاك افكار وعروض زي نتاعي والمشاركات تاعي كان في معارض والمش تجاري نعرض اكثر سورتو في الوطن العربي. فكي قالت لي ايناس قلت لها علاش لا سورتو ما نعملش في تونس برشا دي ديفيلي دو مود. قلت لها والله هذا تحدي وان شاء الله الزوز تو احنا قابلين التحدي وان شاء الله ننجحوا فيه. سفيان معناتها اليوم باش تخرج اللباس التقليدي من اطار ومعناتها جيماجين اللي ابار ليفينمون اللي نحكيو عليه معناها انت كستيليست ومصمم معناها ذات سما حاجه تري امبورطونت في كاريرك معناها حاجه فريمون اكسبسيونيل سي اون نوفيل توندونس نجم حتى تولي معناتها تخلي لي زوتر ستيليست انفي دو تونتي حاجات من النوع هذايا معناها بيان سور. علاش لا ذا تو احنا اللي نطمحوا له هذا هو مثلا باش يولي هو اكسكلوزيف معناها الدوزيام ايديسيون تاع ديجيتال دايما علاش لا فما دي اوبورتونيتي حتى بركا برا اي تو لي كونتاكت معناها ايناس si on peut lancer une tendance et créer une opportunité باش اللباس التقليدي يلقى d'autres occasions une autre on le repense une autre fois ويخرج من لي فرونتيير نتاعنا absolument pourquoi pas c'est un honneur dès qu'on arrive à faire ça. D'ailleurs le défilé donc c'est entre tradition et modernité donc absolument c'est un beau mélange on va voir vous êtes خوفينا on va voir الchallenge يبينا je essaie d'imaginer la chose وصعيب ياسر معناها باش تتخيل un défilé de mode digital احضر مرحبا بك عندك انفيتاسيون لايف يعيشك يا ناس ميرسي بوكو. نكمل نحكي انا على لو فولي كولتوريل ونحكي على وان مان شو لو سبيكتاكل نتاع حسن غربي ميزان سين له في العزاره بيك نعيش داير كنا حكينا عليه وعمل عدد كبير من العروض. كيفاش اخترتوا لو سبيكتاكل باش يكون دون لو تيم دو ليفينمون؟ والله احنا حبيت يكون لو بروغرام ارتستيك فاريي اي دونك ما حابيناش تكون اون تيت كونو برك الله الموجوده على الساحه معناتها برشا دي جون كي سون كونو ils ont une carrière. حبيت نشوف une star montante mais qui soit à la fois professionnelle وفما un vrai travail de recherche في خدمته. حقيقه انا تفرجت فيه في كونتكست اخر تفرجت فيه في سواري في الفورام عجبني برشا. فما نفس جديد في الخدمه نتاعو فما ان اسبري جديد بيان كو هو il démarre معناتها. donc il faut imaginer
qu'est-ce que ça va donner dans quelques années. On a eu beaucoup de plaisir à travailler avec lui. اخترنا des séquences من on les a retravaillées spécialement les TDD. Ça va être une séquence d'une vingtaine de minutes. Elle est liée directement à les thématiques. حابينش نهار يكون كان juste des séquences معناتها des speaks bien que très intéressants. حابين شويه ludique شويه تفرهيد شويه جو. باش نسالك باش نقول لك معناتها في الايفينمون ياسر زاد عطيتو قيمه واهميه للجانب الثقافي والديفيرتيسمون والكل معناتها سي امبورطون في ان ايفينمون باش يكون oui فما ان ايكيليبر معناتها بين ما حابينش ليفينمون يكون bien qu'il a réussi بالكدا عملناه malgré le contexte يتعمل فيه. Il y a eu 18 mars avec les événements تاع بارد c'était très dur. فما برشا des médias qui nous ont encouragé. الحقيقه j'ai reçu des coups de fil des mails à Facebook qui disaient يعطيكم الصحه اللي vous n'avez pas annulé. Il faut savoir Tunisia Digital Day عملناه c'est le 19 mars où les événements malheureux صاروا le 18 donc c'était pas difficile, c'était pas facile du tout. سنة قلنا on va خطيبه القدام. Ce sera les speaks de qualité كنت حنبع نحكيو على les speakers mais le côté on en parle très bien. عطينا le programme détaillé للناس اللي يهمهم l'événement et qui ont envie de découvrir. Absolument. Alors فما une conférence très intéressante نتاع دكتور شارون تايك اللي هي professeur à la Tennessee State University وهي prof qui زاد قراتني un certain temps. Donc وتقرات pratiquement sur les 5 continents. قرات au Japon قرات في تونس قرات partout CV نتاعها تحب باش تقراها معناتها. Donc elle va donner une conférence في Tunisia Digital Day باش تجي spécialement les TDD باش تحكي لنا على le rôle de la technologie في le customer behavior في le comportement du consommateur en général et surtout مربوط بالdigital. Donc c'est un sujet d'actualité على الاخر. Absolument. Ou voilà, donc on a pas des articles, de recherche, il faut, c'est une sommité. D'accord. Sinon, il y aura PrestaShop France, elle est directement de Paris. Béchiji, il y a une conférence, béchakina à l'e-commerce, le next step, la vente en ligne. Ou d'ailleurs, la deuxième journée, femme a une formation ZEDA par PrestaShop France. Et à la pendant toute une journée, 6 heures de formation. À cet outil-là. Voilà, qu'est-ce qu'il faut savoir que la formation est dédiée aux développeurs. Peut-être elle est très technique, non? C'est un programme qui est conçu en partenariat avec PrestaShop France, spécialement pour TDD. Il y a un équilibre entre le côté marketing et le côté développement. Donc, je parle de référencement, le potentiel de PrestaShop, à la gestion du catalogue, donc il faut savoir que la formation est bidha, موجودة تعمل في باريس 700 € la journée. Donc هو انت صعبت شويه علينا بالتكنيك بالحق. لا mais il faut y être. فما الفورماسيون هذه فما une autre formation زاد حلوه برشا و un thème très d'actualité اللي هو كيفاش نطلعوا في الرونتابيليتي d'un site web à travers les call to action. معناتها انت عندك نقولوا 1 مليون فما tendance برشا نحكيو على 1 مليون de visiteurs et c'est bien d'avoir 1 مليون حلو ياسر. ومن بعد اذا كان هما مع سيتك مش bien conçu ما فماش des call to action ما فماش certaines choses باش tu convertis le visiteur ترجعوا يشري لك produit, il y a l'inscription. Ça sert à rien d'avoir 1 million. Donc, cette personne qui a la formation, c'est le directeur du MBA marketing digital ISC Paris. Enfin, une autre formation, qui est les réseaux sociaux autres que Facebook. Rarement, est-ce que le Facebook. C'est bon, les autres réseaux, le potentiel. Donc, qui fait une marque peut profiter de tous les réseaux sociaux de l'image. Très bien. Et sinon, on a un concours. Ah oui, Femme Tunisia Digital Contest, c'est un concours mahloul qui est à cible les 15-25 ans. Donc, il va y des créas graphiques, 3D, 2D, de l'animation, et les habou. يبعثوهم على السيت. Ils s'inscrivent في 2 thématiques. الشرط الوحيد انهم يكونوا في 2 thématiques, le terrorisme et le digital, et le rôle de la femme في le digital, que ce soit en tant que professionnel, en tant que عبد متلقي. Il y a 1000 dinars à gagner offert par happydeal.n. Très bien, donc ذالي نهارين ما بين بكدي 21-22 avril Tunisia Digital Day, l'événement اللي باش يصير في فورم اللاك 2. حكيت bien sûr على le côté culturel qui m'intéresse énormément, donc حكيت على le défilé de mode digital le styliste Sofiane Bengamra. Sofiane, وين نجموا نشوفوا tes créations تبعوك, une page Facebook, un site? C'est ça, surtout عندي page Facebook, عندي l'Instagram, Snapchat زاده وعندي ويب سايت.
Très bien, donc pour voir tes créations, c'est ça. Et mes passages médiatiques dans le monde arabe au Tunis. Merci beaucoup, Safiane Bengamra, Inès Nasri, manager de l'agence WebPower, fondatrice de l'événement Tunisia Digital Day. Merci beaucoup, Ligito. Merci pour l'invitation. درايج من زمان وتلقاو موجز الأخبار متاع ماضي 3:30 نرجعوا نكملوا معاكم في على الكيف حتى لل4 متاع العشية. قعدوا معنا.